Hai le, kei pen ka min Mung Tawng kici in ah, ka minpi pen Khual Sian Mung kici in. Ka khua uh pen Tuilang hi in ah, Tedim panin ah tai 3 bang kigamla in ah, ka pa pen Tuilang AG pastor hi in ah, ka sawm a pek uh a sem tu dong a sem lai hi in ah, unau 10 pha, unau 10 lakah pasal sagih pha in ah, pasal sagih lakah numei thum om in ah, numei thum a vek a kigawm leng guk. A gukna mate, a gol lam pan a gukna in ah khat veivei kidong vat le mangngilh e maw. Mangngilh in ah na khaw lo cia tuat suk a. Khat nih thum, a gukna hi takpi ei maw. Gukna hi in ah. Unau kitam in ah Pasian thupha tawh, Pasian nasem bangkua pan kikhangkhia hi in ah. Worship zong ki-uk ci mai ni, music zong ki-uk in ah. Tua kawmkal pan a uk bek tawh Pasian a bia ka kisak leh tua lak pan a kitangsam tampi tak na om lai ahih ciangin tua teng tawh tuni in ah tha la khawm leng cih hong telkhia ing ei. Amen. Tulaitak kei pen Zangkong ah Bethel Music Academy ci in ah tua tak ah music hilh a ka om zawh kum 4 bang pha ta in ah, hih dan a pawi nengdeng om ciangin a va pai zel. A diakdiak in ah The Presence Band ci in ah Sia Thang Tawng worship khui band te a kihel, tuate Agape Band ci in ah, Kalaymyo a Sia Khaipi te band ah, tua ciang Grace Sia David Sum te biakinn ah, tua teng tawh na sem khawm a mate tu ciang a kilehleh hi mai ing ei, hi in ah tangval hi ing ei. Lungdam ei. Khai le tuni tak hun tomno khat sungah a sawt lo khat Pasian kammal tawh tha la khawm leng cih hong kiging ing ei. Den a ka cih mah bangin ah, ka nu ka pa zong Khristian hi in ah tu ciang dong dampih, biakinn sung pan a kikhangkhia hi in ah, ahi hangin ah biakpiakna taktak bang hiam cih ka tel phanphan hon khat om ahi ve maw. Tua teng tawh tha la khawm leng ut ing ei. Amen. Tua hi ciangin nang hong sukkhak le zong tuni tak a hun sang pan kei ci nuam hi cih lamin na la ken la, Pasian in hong lawng hi cih khat in na la lecin na tawldam ding hi ei maw. Tua hi ciangin khai le ka pianthak pen 1998 hi in ah, tua tak ah tui kiphum in ah, tu ciang dong mate worship nuamsa, biakinn nuamsa, kikhop loh khong nuam a sa khol lo pawl hi ing in ah, Pasian in thupha hong pia in ah, music tawh, ka uk music tawh Pasian in thupha hong pia in ah, gam tuamtuam va zin thei, music hangin ah kalsuan thei khat ka hihna tawh kituak in ah, teci panna le mate tua phatna biakpiakna tawh, a man biakpiakna taktak Pasian in bang dan hong deih hiam cih tawh thulu thum khawng tawh tha la khawm leng tel ing ei maw tuni tak. Khai le khatna ah, Pasian kammal paisuk pah ni in ah, a man biakpiakna i piak theih nangin, nambat khatna maw, nambat thum bek gen ding hi manin ah, thu hoih tak ngaihsak un la, hehpihna tawh ciamteh in ah nuntakpih leng cih a masa in gen nuam ing ei. Khatna ah Piancil. Thuciam Lui tawh pan se dih ve maw. Nidang a kei Lai Siangtho zong, sang zong kaih hi in ah, nidang a ka Lai Siangtho sang kah pen kisik cih ta kisik, bang hang hiam cih leh kei pen music tum hi in ah, bang hang a Lai Siangtho sang tung mawk ka hiam ci a ngaihsun zo lo in ah, ka siate in hong gen zel leh nang pen music sang ding hi, na kah nading Lai Siangtho sang ding hi lo hi hong ci zel leh. Hi mah ve aw ci in ah, ahi hang Pasian thupha tawh India lam sang va kaih in ah kum 3 bang va zo ngei hi in ah, tua tawh kimanna om ka sak lo ahi ve. Ahi hang tu lamlamte aw, Pasian kammal pen nak a mawk suak na hi lo mate. I nuntakpih ding Pasian kammal ahi cia sin ding a kisap dan nak tel toto e maw. Tua hi ciangin a pat tun bang Lai Siangtho ka deih sa, tha khawng bang suak phingphing e maw. Sia Sim Mang in a Lai Siangtho thak khat hong letsong in a tua tawh, tuni tak note mai hong ding ngiat hi ngei maw. A man biakpiakna i piak theih nangin nambat khat ah Pasian in kizopna man hong deih hi cih khatna gen nuam ing. Relationship cih ciangin ah Pasian tawh kizopna. Hi tak ah Piancil a lian, Piancil sung i et takteh, a tomin gen suk leng i theihsa vive ahih manin ah, Pasian in mihing hong bawlna pen amah tawh kikhawl ding ci. Kikhawl ding, kiholim ding. Tutung PowerPoint tawh kiging ding ka ci hi in ah tam, buaina tuamtuam tawh hi thei keng in ah, a lim bang a nei kai ve maw. Ka neu lai-ah ka pa in ah Piancil pan Mangmuhna ciang laibupi khat nei in ah, Manglai tawh kihiat in sahpi in sa in ah, a lim tawh kithuah khat ahi ve. Tua pen Eden huan le Adam le Evi te nuntakna, Abraham te nuntakna ci a lim a om zihziah a lai thei lo napi in ka mitkha suak e. Adam le Eva pen koici dan a om a, koici dan a Pasian tawh kilawm ta hiam cih pen ka mitkha tampi tak bawl thei ing in ah. Pasian in ah mihing hong bawlna pen nambat khatna amah tawh kizom ding. Amen. Tua hi ciang a man biakpiakna i neih theihna amah tawh i kizopna a man kul hi. Amen. Bangci kizop thei ding hi takah 126:27 ciangin ah, tua ciangin Pasian in ah eima lim le eimah hong sun mihing bawl ni ci-in ah mihing hong bawl hi ci, ei mihingte piangkhia mah ta. Ni le kha singkung lopate pen bawl, piangsak mihing pen, a hu mah in hong piansakte pen nambat khatna Pasian in amah tawh kizom ding. A man biakpiakna i piak theihna nambat khatna ah Pasian tawh kizopna man ding. Hih tawh dena ka cih mah bang kei pen ka nu ka pa piangthak hi napi in a hiang Pasian aw za kisa lo e maw. Nidang a i pite khawng gen zel a maw, ai, no pianthak pen zuzu lua. Ka pi bangin maw, zuzu khawng thei in. Na pianthak uh pen tuh lua hi maw, ka amau muh dan maw. Khatna bang ci hiam cih leh, laibu Pasian kammal a sim ngei kei uh teh. Hi tai ve, amah kapna maw ka pi in ah. Lai Siangtho siang sim ngei lo. Labu le tawi ngei lo ci maw ve. Amau hun lai-ah Pasian aw, Pasian tawh bangci kizop uh, bangci dan a Pasian aw za uh hiam cih leh, khatna amau Pasian hopihna khawng za ung ci a ve, nidang a pianthak cil lai vua maw. Pasian aw za, a bil uh puak lek maw, ahih kei leh a ihmut laitak a, a tangvat mu maw, man kizaih dan a maw. Lengtong pau, no pau le khophe le. Tua tawh Pasian i hopihna tuamtuam za thei ung ci hi maw. Eng kei za kisa lo e. Siang gen leng. Music worship uk mahmah khat in Pasian aw za ngei lo. Koi dan ka hi tam. Ahi sungah kibual kei maw, lam thei. Diang leng bang a tung bang khawh kei sam. Senpi lua a vek a ngah kai vek kei zong mah. Lam mang thei. Ai ang. Pasian hopihna bang hi diam maw? Pasian tawh ka kizopna man taktak bang hi diam? A ngaihsun zel hi ngei nidang a maw? Ngaihsun zel hi ngei na. Pasian in hopih, min teci pang thei ve maw? Pasian hopih in ka bil pan huau in ah, tuang ci hi, tuang ci hi, ci thei. A kia dia om thei lo e. Pasian om mai tam hi pong e. Om le lang hopih ven tawh. Ai kei lam pan kician lo ai tam. Ngaihsunsun sang ka Lai Siangtho sinsin ci ni. Tua le thu ngen e. Topa, Lai Siangtho sang ka hi ta kai teh. Na hopihna kum khatna ka man mai nang zasak in. Ka bil puak lek maw, ka suang sui kha vat maw, khat peuhpeuh. Nang ut dandan hi le. Nang ut dandan khat tong ho in, tua hi kei leh. Kei pen piangthak kici in a hiang Pasian hopihna, Pasian tawh kizopna tua zahpi in na se keng maw. Ka hih bang kigen. Thu ngen. Tua da pai toto in a kum khat. Bawi kila pet mah. Hopihna dan ci leng la, zan khawng ngaingai sam e. Hopihna dan pai tam. I lawmte naksia khawng peuh kiza zoso in a. Pasian hopihna cih dan mahmah om thei lo e maw. Tua leh ka siate khan bang ci hiam cih leh, Pasian kammal cih pen amah tawh kizop nang a hoih penpen hopihna hi. A cih teh, tua leh Lai Siangtho hi khong ve. Maw, i khut sungah i tawi, i sinsin Lai Siangtho sim a, nisim a hih tawh i nuntak ding pen Pasian tawh kizopna mah ni hong cih takteh, tua kipan nitak sim Lai Siangtho sim hi ngei. Amen. Halleluiah. Lai Siangtho i sim kul hi. A man biakpiakna taktak i hih theih nangin lam ngeingai, dian ngeingai zong hi kha inteh. Ai ang. Pasian in hong deih taktak pen Lai Siangtho tawh kipan giat ding hi tuak hi. Halleluiah. Tua ciang kei bang ka gen meimai theih lo hang, tampi tak ka gen theih lo hang. Nitak khat a dawng khat ka kiciam lai bel Topa tua kipan nitak sim Lai Siangtho sim ning e. Lai Siangtho bang it lua. Vahna peuh pua i sim kei zong pua liang maw. Ai ang. I cih tu hong nuam kei napi in a tawlkhat khit ciang kisim zo pha lo e. I phone teng hoih pian ta i ciang a. I Facebook te lai ing hoih kei ta in a. Khat veivei kitat dekdek. Ka kiciam tung a bel chapter 1, 2. Vik tawh ngak ngak thu zong tawm lo ve aw. three, four khan toto in a hiang khat veivei kiamsuk zel e. Tua hi cianga khat veivei bang sim zo lo inah ka lot ngahsa teng tuni tak ai ka lot ngah bang om hiam? Nahum a lian 1 a neu 7, Topa hoih hi. Tua tawh ka khup hun zong om mai a nitak khatkhat. Bang hang hiam cihleh i gim i tawl i sep i bawl i pai suk pai tohna a haksa teh i phone zong i et zawh loh hun tampi om inah. Ka cihnopna Pasian kammal tawh dinga mate. Tua hi kei le worship i cih khawng baih lo e maw? Senpi leng kiphat ziahziah kilam ziahziah thei a hiang. Palikte nong khih lingleng e, nang kai lengleng le kua lam zo nawn ding mate. Tua hi cianga tua hun cianga thang pia ding pen Lai Siangtho hi. Amen. Tua hi ciang nambat khatna a man biakpiakna i neih theih nangin Pasian tawh kizopna Lai Siangtho hi. Amen. Lai Siangtho sim ding hiang. Hi ngiat e. A diakdiak khangno kei tawh kibang tampi tak ci ni. Pasian phatna nuam kisa ci ni. Hi tak Lai Siangtho tawi sitset uh cin thupi ing sa ing. Pawl khatkhat ci ni, mun khatkhatte biakpiakna nuamsa kei. Lai Siangtho in Johan 8:32na bang ci hiam cihleh, thuman thutak na thei ding uh a ci, tuate in note hong suaktasak ding hi. Thu tawh i nuntak kul hi nguai maw? I thu a kiciat le a dangte hong senpipi ding hi. Amen. Tua hi cianga nungakte khawng tawh kihona leng pen a thu a kiciat kul ei maw? Tha ngah sem a, cihnopna Pasian tawh i kizopna pen thu tawh mate. Ama kammal sungah mate. I lam ziahziah le zong Pasian kammal tawh a dingte hi ding hiang. Amen. Kikhop ciang Lai Siangtho pua ding hi maw? Kei bang tun kisin e, zong mangngilh mihing hi cia, tangval hi lai hi cia, mangngilh ngilh thei e. Phone khawng bel mangngilh lo na piangin a Lai Siangtho pen mangngilh ci ta, mangngilh in a. Tua pen a kisin kei, ka van lak a theh teitei. Theh teitei ka sim zo kei zong pua limlim ding a ci thai ngei. Halleluiah. Tua hi cianga Pasian kammal pen nambat khat. Pasian tawh i kizopna man penpen ning pen nisim a i kizop thei nangin Pasian kammal tawh hi. Halleluiah. Timote nihna lian 3, 16, 17 a mate, Pasian kammal pen Pasian humop Lai Siangtho. A man lote mansak ding mate, taikulte taisak. Thuhilh ding pen Lai Siangtho hi a cih mah bangin i nuntakna sungah i thanem laitak, i lam i dian zawh loh laitakin pen Pasian kammal tawh tha la kik ding hi hang. Amen. Pasian kammal nambat khatna, Pasian tawh i kizop den thei dang. Tulaitak Rick Warren laibu ka sim kei in a tha ngah kei e. Aman bang ci hiam cih leh Pasian le mihing kizopna a hoih pen le a sang pen khat pen Eden huan sungah kimu thei hi ci. Adam le Evi pen Pasian tawh sungmi suaktakin kilawm ta uh hi. Piancil a lian 2:15, Eden huan a kem ding Pasian a koih hi a. 3:8na, a nitak ciangin huan sungah Topa Pasian hong paina ging amaute in za uh a, Topa Pasian muh loh ding, Pasian mawhna a bawl ma siau ci mai ding ni. Pasian bawlsa mihingte pen nisim a Pasian tawh kizom hi ci. Amen. Tua hi ciangah, aw, thungetna, Lai Siangtho simna, Pasian biakpiakna pen nisim a i neih ding hi maw? Sunday ni kim a hi bingbung a, tua dan dih hi tuak lo in a, nisim a mate. Tuni a i lawp dan mah zing ciang zong mate, Monday day te zing ciang mah nasep kuan ding hi ciang a zing ciang zong lawp den a Pasian tawh i kizop ding pen Pasian nambat khat ah a man biakpiakna eite tungah ang request pen bang hiam cih leh amah tawh, worship is a relationship mate. Amah tawh kizom ngiat ding hi cih nambat khatna tawh hih tawh thang pen om hi. Topa in mimal a kim a ding thupha hong pia hen. Nambat nihna ah biakpiakna i cih pen, Piancil 4:1 pan 7na i takte Kaina le Abel tampi tak i zakzaksa om in cin. Hih tungtawnin a tampi tak hong gen nuam ing, bang hang hiam cih leh biakpiakna pen i nuntakna, i lungsim puakzia ahih dan mate. Hih takah Kaina le Abel pen unau i theihsa tom gen ni in a, amau pen biakpiakna hong pia leitung, biakpiakna kipia masa pen zong kici. Tuate hih takah a upa le naupa a biakpiakna uh Pasian in a, a naupa sang, a upa sang lo. Hih takah a gen tampi ten zong a tuamtuam tawh gen thei in cin ang, hih takah A neu 7na limtakin hih le cin nang ang kisang ding hi a cihna tungtawnin ah hih takah tha hong pia nuam ing. Mi tampi takin ah biakinn i pai takteh i ngaihsut i lungsim a tuamtuam tawh biakinn kipai ci ni. Kei bang ka neu lai, hong gen pah leng. Music tum dia pai hi mai. Worship pia ding cih dan i lungsim a om khol lo e. Music tum ding, kei om kei leng, music ging lo ding, meiset nu ding om lo ding, amp hong ding om lo ding, cih tawh biakinn a pai kai ve tawlkhat. Tua ciang ka ngaihsut kikkik teh, tua zong bel sia kei, ahi hang Pasian deih taktak pen i lungsim puak zia i gimna mate. Bang hang a biakinn pai, bang hang a kongcing, bang hang a camera, music te tum mate. Nambat khatna Pasian in i lungsim puak ziang en hi a ci nuam hi ngei. Amen. God is looking at your attitude. Pasian in i lungsim, i hihna, i ngaihsutna hong en hi mawk ei ngoi. Tua ciang music i tum leh, kei bang, kei le kei ka kikhel zong sawt kei e, bang hang hiam cih leh, dena siamah Cingno gen dan, a makaite tawh i kingat zong tam veve, a tamzaw maw. Tua in hong makaih leh lam ding. Numei ahih leh lam lo ding. Upa, U Ham ahih leh seidei hi ding. Cih dan ka i tuatna tampi om ei maw. Ahi hang Pasian in ah biakinn i pai limlim pen nambat khat amah bia nuam a pai hi ding deih. Halleluiah. Amen. Bia ding, pahtawi ding. I lungsim puak zia. Biakinn i tun ma inn pan i khensat ding hi tuaksa ing. Amen. Biakinn tun ciang chini en a, kuan makaih leu tam cih tawh i pan mawk le pen senpi lo ding hi maw. Tua ciang a, nupite hong tha hong pia nuam kai ve. Hong tai nuam hi lo, tha hong pia nuam. Bang hiam cih leh khat veivei khualam hi e. Bang om hiam cih leh, a makaihte tung kinga pahpah e nupite bang. Zia nong makaih le seidei hi kei ve aw. Tuamtuam tam mahmah e maw. Khangnote hong tua dan sem e. Zia nong makaih leng dianpih ziahziah i vaw. Zia in makaih le khua ul zo kei. Tua khawng tawh kituat kha e maw. Inn pan i pusuak khiat ding ciangin ah, Topa tunin nangma hoihna za ding, nangma hoihna mu ding, nangma hoihna, nangma liatnate pahtawi phat ding a biakinn a zuan ing ei cih tawh i pai kul hi. Amen. Biakinn kong lut phei lian khawng ciang khensat phing lo ding maw. Tha hong pia nuam, bang hang hiam cih leh mihing i hih mah bangin ah thanemna thahatna tam veipi kinei thei hi. A diakdiak in ah nidang lai in ah ka pi in bang ci zel hiam cih leh, nidang lai a mite in, milui, khanglui mite in ci ni leh en bel, ban khang in ah dawi thoih mate. A biakpiak dan uh bangci biak hiam cih leh, Pasian uh bel kibia tek, Pasian, amau dawi Pasian ahi zong a tuamtuam maw. Bang hanga kibia hiam ka cih kik takteh, hong gengen takteh, dawi thoih khawng tuamtuam khawng. Khatna, kihta hi ci. Nidanga i pu i paten dawi maw. Bang hanga Pasian bia hiam cih leh kihta. Hong cinasak kha leh, ka neu lai ciangciang bel dawi thoih dan khawng, bel za kiaukiau in ah zong inn khat le inn nih khawng a sem ngei om in ah, mu bel va mu lian keng in ahi hang a kigen ka zak ngei pen dawi kihta hi mawk ve. Nidanga a dawi biakna uh, a biakpiak zia uh a ka gen nopna hi. Dawi kihta. Dawi siam ding ut hi mawk e maw. An hau nuam maw. Neu lai bang ka lo kho zel in ah, lo kho tawh kikhangkhia cianga kitel e maw, a lo an hau leng pen vaimim. Kei bang ka neu kipan vaimim tawh khangkhia in ah tan 10 ai. Ka gol dong vaimim, tu dong bang vaimim a hua suak dektak in ah. Lo khawh zia maw te, an kihau nuam ci ni. Na kisem, kihahkat. Tua pen nidang laiten Pasian, a bang le amau Pasian ci mai dih ni maw. Khristian ahih ma vua biakpiakna a hang pen bang hang hiam cih leh khatna, kihta uh. A ci, a lu a nat ding dah, tua hi cianga kihtatna tawh bia. Nihna, an hausak ding ut mate, siam ding mate. Nidang ka neu lai pheisam nei cih khawng om ahi ve maw. Pheisam nei in ziaten an uh nene ai kei le hau thei. Tampi tak om in ah. Nidang lai a biakpiaknate tua dan hi. A hang om hi mate. A hiang tutung, tutung ka cite, tuhunte mate Jesu Khazih hangin ah eite pen i biakpiakna a hang pen maw, Pasian hong piak thupha hangte zong hi mah in cin, a hiang A bia mi de Pasian in hong bawl hi ngiat hi. Halleluiah. Khut beng ta Topa pahtawi khawm ni. Amah a bia ding Pasian in hong bawl hi. Amen. Amah tawh lawmta ding, denai cih mah a masa lamah amah tawh lawmta ding, amah bia ding. A hangte zong tampi tak om in cin, a hang tua khempeuh sangin ah Pasian in amah tawh kibang a, amate a lim le mel sun a hong bawl mite pen amah tungah credit i piak kik ding pen amah deihna hi. Amen. Ei thangah, thangah lote pen tu le tu hi thei kha mah ni, a hangin ah a bulpi taktak i et takte Pasian hong piankhiatsakna bulpi pen amah a bia ding, a pahtawi dingte hi hang. Amen. Tua ahih manin ah khensatna hi takah ei lungsim ngaihsutna, i ngimna tungah Pasian in hong en ahih manin ah biakinn i pai ahi zong mate, i pan mun khat peuhpeuh, a diakdiakin a musician te, worship team te thang pia nuam ing. Tha dai ve maw khat veve. Bang hiam cih i lansei khong om lo thei e. Kei bang Zangkong ah tu ciang music tum hangah sum ngah vava tam khol lo ai ciangah khat veve ihmut khong a laisai zing tungtung khong baih lo e maw, ihmut music nasep i cih pen zan lam hi inah baih vet lo e maw, Pasian a dingin ah ka talent hi tawh Pasian bia ding cih ngaihsun i kei leng i tha a dai e maw. Hih music tum hangah kuan man gayuh sa hi tuan lopi. Ai kei leh khatpeuh in nang om kei leh cin senpi kei, ahi kei leh hong kiphat le bel nuam in, kiphat lo, hong kiphawk lo ciang baih lo veve maw. Tua hi ciang a hiang tua hun a bang ngaihsun ding hiam cih leh i lungsim puakzia Pasian in en hi cih i tel kul hi. Amen. Topa nong piaksa hih talent, music tum theihna, keyboard tum theihna, guitar tum theihna, lasak theihna, hih tawh nangmah pahtawi ing ei. Nong piaksa thupha tampite, nong piaksa nuntak tawntungnate kician, kicing ahih manin hih tawh ken kong hih theih bangin ah nang a dingin ah hih tawh nang a dingin ah nang sem kik ning hi cih ngaihsutna lungsim tawh Pasian i biak kul hi. Amen. Tua hi leh i vai in senpi ei ve maw. Tua lo a, bang a i mi, i ngeina lungsim khat i khansak le bel man lianlian e, kikhawm lo ding. Kei om kei leng en ni ei i cih le bel mate, Pasian in hih takah limtakin hih ding. Mate, a neu sagihna Pasian in bang ci hiam cih leh Kaina tungah, nang zong limtakin bia hi lecin, limtakin pia hi lecin, na piakna tungtawn nang kisang lo ding sa na hiam? Heh kei in, limtakin pia kik in a ci nuam ahi ve maw. Tua hi ciangah tuni-in ah Pasian i biak loh limtak. Kei bang dia ka cih danin ah, nidang a bel tua dan a kinga thei e. A makai tua tua hi ciang tua dan tua dan. Ahi hang tun senpi mai, mang ta ci mai ni ka lungsim. Oh, kei pen a bia taktak lungsim ka neih kei leh hih music tawh zong sawtna sem thei kei ning ei. Ahi kei leh ka kipuah, ka lungsim ka puah phat kei leh hih tawh Pasian in sawt hong zang kei cih ka lungsim om luai ciangah, oh Topa, kuakua ka tum zong, koikoi ka tum zong a hoih penpen kei a dingin mate, dawng khatah, a kiu khatah nang a ding ka mapanna pen a hoih penpen in pia ning ei cih khensatna nei phot hi ing ei. Halleluiah. Tua hi ciangah tha kong piak nop khangnote maw, nupi papite, khensatna hoih tawh limtakah biak piaknopna tawh i pai kul hi. Tua hileh a mun, a gam, a mual cihte hong kikhen nawn lo dingin ah i lungsim ah Pasian hong kizop theih nangah, a man biakpiakna i piak theih nangin ah i lungsim puakzia pen Pasian pia ding hi hang. Amen. Hi takah nung Hillsong Conference va pai in ah Sydney ah interview tuamtuam zong tampi tak om in ah, hih Reuben Morgan mate, tua worship makaipa uh interview na tha ka ngah pen bang om hiam cih leh, ama la phuah zong tampi tak, i bata pian zong tampi tak om in ah, la hoih teng ama hi ci leng kikhial lo thei mah. Tua pa pen bang hang i zahta na late hoih a, bang zahta in Pasian in sathau nilh hiam? Gen in. Kidong ai maw. Tua man pen koikoi ka makaih zong ka kigin dan kibang hi ci phot ei, nambat khat maw. History maker cia mi tam deuh ciang tua tawh kizem cih dan hi tuak lo ei maw. Home cell ah ka makai ding ahi zong, mi li mi nga mai-ah worship makai ding ka hi zong, Hillsong Conference mi teng khat 50,000te mai a makai ding ka hi zongin ah, Pasian mai ka kiginzah kibang hi ci. Hih ka et takte aw, mite pen Pasian a zat taktak mah ding a lungsim puak ziate om mate. Tua ciangah limtak hih nopna lungsim tawh Pasian phat ahih ciangah Pasian in a mi tampite suahtakna, mi tampite in Pasian a muh theih nangin a nuntakna zang hi a ci hi nge. Halleluiah. Tua ciang a man biakpiakna i piak theih nang limtakah i piak nop nang kisam ding hi. Tua ciang i ngein i lungsim ci ngaungau se ding in ah, ei zawh a hoih kei bel hi keng in ah, i lungsim i bawl kul hi nguai maw, guaite. Tua ciangah mihing i hih mah bangin ah mihing tam le Pasian i phat dan khong nuam a mang tawm takte i thadah. Kei tel lua kai ciangah music tawh kisai ci ni. Nidang khamlam khawngah hi in ah, sawlusari khong kisam zo ngei lo e, mi tawm ai ciang ni thum ni nupi hun khawng ai ciang. Sa ve vua chairman tem samsam kuamah ut lo. Ai ang nipi ni sun khong mihing tam pian ai ciang kipai peh liang a mate. A la le sin khol lo. Tua sa ning ei, tua sa ning ei. Pawlkhatte a la bung lak hi lai. Heu. Tua pen mi tungah kinga mahmah mawk hi ve maw. Mihing i ciang mi tung kinga ci mai ni. La sin khol lo a diakdiak in ah, i khamlam bang hi, i CA conference khong ka kihel kum 10, a nidang pek hi na tu dong mah kum sim a kihel ing in ah. Singsung service kinei ding hi, nipi ni sun kikhop khit. Zintun ni a kipulak ai. La sa nuam ten hoih tak. Music makaite tawh na kimu un. No song a sak ding hi. A khi bek maw, hoih tak na ki-en un, na kivan un. Nitak sim a kitangko ai ve. Kuan man pe del lo. Sunday ni tung kei ta. Den ciang kipan dih ta. A laise a bu a bak a. Sia kei a hong helsak o. No a nidang a ko pai mang i khong la sin dih cih lai a. Ko tua in man lo. Ai hang tun ka lau tua hi tua a thulu. Dawng 30 thum phai mah. La dawng khat zong kisin lo ang singsung service bawl ding la dawng 30. Dawng khat zong kisin lo. Tua pen kum sim hi mawk ai. Kum 10 bang ka kihelna tua dan hi den. Hih pen ka ngaihsut teh Pasian phatna taktakin ngaihsun hi lang tawm khat a khi bek mate. A huau dan bek huau siam leng hoih e maw. Pawlkhat in huau nidang a Kawl Yangon a ci e. Music sia tuamtuam in a gen uh teh. Kihuau khat bel pawi ve maw. A la thei khen musician hi professional te amau te lai cia ka la tua hi tua khi. Huau ziauziau la musician ten thei ai cianga. Ai hang khat in bel a huau cih khat bel thei hi tua. Bang gen ai tam. Ngaihsun. Amau zong la sa nuam pai phei. Drum tumpa sia tung dan ai tam maw. Pai ve ina. Ka la tua hi ci lo ina. An na ne khin hia. Huau cih khat bel thei e maw. Bang kiho e tam bel tel lo e maw. A la a gen ding e maw, tua khi ka la tua hi a no nei keng hong tumsak theu dia. Hi leh senpi e maw. An na ne khin hia hi maw. Cinopna mi tam le la hong kisa nuam le le maw mihing. Ai ang hi tak munah dena ka cih mah banginah mi tawm mi tam hi lo inah Pasian in i lungsim en hi ci a gen nuam hi ngei. Halleluiah. I kiginna mate Topa tukal maikal ah worship makai ding hing. Tukal mahmah Topa ki-ap ding i lifestyle hi ngiat ding ci mai ni maw. Pasian biakpiakna khong maw. Limtakah hih nopna. Limtakin hih leng limtak mah ah. Tutung ci leuleu leng ka Hillsong Conference pai bel ka lungkem ai e. Mawk min Pasian hih danah phat hi mawk maw cih khat. Bang hiam cih leh amau Pasian a ding pen a hih theihna uh za, a phatkhiatna uh za cih dan muliang ka bang hang hiam cih leh sanit te cian sem hi ci leng la pawlkhat in deih kei ni uh cin. Hih sitset uh mate. Pasian phatna cih pen hih dan dih mawk kei bang. Ka khitui a luang pahpah khol lo ve siang gen lo. Kivel lo zong a luang khol lo in a neu lai. Ai hang amau lakah kihel phei in mate. A worship, a praise, da dawng khat dawng nih tawh i khitui luang zo mawk hi nguai. Tua zah dongah Pasian a dih a kigin uh teh maw. Ei a kap hak mahmah, a nehno vet lo khat nangawn pen Pasian tawh kinaisak mawk hi. Tua ciah limtaka kiginna, a song rehearsal practice na khawng va pai kai ve. A ziau en en in ah, hihte pen Pasian a um kei uh zong bel kikholhpih din dei ing e ci kai ve. Bang hang hiam cih leh a nundan mahmah uh mawte. Thudik, migi, aw, Pasian mi a cih hi dan hi mawk a mawte. Ei pen biakinn a thudik, that tungah kahto leng a tuam, kumsuk leng a tuam, i nasepna a tuam, inn a tuam. Limpha i hih ding pen thupi hi. Amen. Innkuanpihte tungah limpha i hih ding kul hi. Mawte, biakinn a nel mahmah, inn a nel lo. Tua ciah tampi tak mawte i nuntakna sungah kipuahphat i lungsim. Mawte, biakpiakna ah i khamit mah bang inn ah zong khamit kul hi. Kei bang lungduai kisin e tun. Piang lo a ci ta e. Bang hang hiam cih leh Pasian true worship a i suah theih nangin ah, haksa in gen nuam sam keng in ah, bang ah i hahkat ding hon khat om hi a ci nuam hi nge. Halleluiah. Khatna ka cih mah bangin ah Pasian tawh kizopna hahkat ngiat ding. Topa, tu kal na sem hi kikhawm thei kei, a hiang nang tawh kizopna kitatsak kei ning. Amen. Tua zah lungsim i nei kul hi. Topa, tu kal kikhawm thei lo, mai kal le man lo. A kal kik le kha sumsan ni kikhawm thei lo ding. Cih dan i tuan mawk le pen i nuntakna mate Pasian tawh kigamlatna hong suak ding. Pasian deih biakpiakna i taktak i ci pen amah tawh kizom ding. Lungsim man tawh amah bia ding. Limtaka bia ding. Amen. Nambat thumna le a tawpna ah Abraham tungtawn in ah biakpiakna sin nuam ang. Abraham pen Pasian in ah upna pa mate, ka lawmpa hi a ci ahi ve maw. Sorry, Genesis 12 sungah om in cin. Topa in kamciam pia ahi ve maw. Na omna lui pan, na ngeina lui pan paikhia in. Na beh na phungte nusia in, na innkuanpihte nusia in. Bang hiam cih leh amah pen milian suaksak nuam, mi thupi suaksak nuam, thupha pia nuam. A tua ta khangte thupha pia nuam. Khatna, Pasian in ah a man biakpiakna i piak theih nangin ah i ngeina lui teng lakkhiahsak nuam hi. Amen. Biakpiakna man i man, i neih theih nangin ah Pasian thu i man kul hi. Worship start with obedience ci-in ah Pasian thu manna, i ngeina lui nusiatna ci nuam hi ngei maw. Khat veivei, tun kei bang, kei le kei a hah katkat hi nge. A mi a dingin ah thupha tampi ka suah zawh loh hangin ah tampi tak ka lungsim. Ka music tum bek worship a sa ngei e. Tum kei leng worship om lo. Tum leng worship, tukal worship hoih tak kinei thei. Tum kei leng kinei lo cih dan hi na. Ai ang, Pasian in ah i lifestyle mahmah mate, i nuntak zia mahmah, ama thu mang maw mang lo. Hih takah Pasian Abraham a sapkhiatna ah tha ka lak nop ah, i ngeina lui mate, mihing i hih mah bangin ah khamtheih nguihtheih nusiat kul hi. A man biakpiakna i neih theih nangin maw, khamtheih nguihtheih i nusiat kul, i lungsim hoih lohnate i nusiat kul. Kei bang ka ngeina lui ka nusiat ding tam lua, bang hang hiam cih leh, kei bang nong theih mah bang voi Facebook friends te bang hatah uk e. Nuinui ding cih dan e, kei ut dan. Nuinui ding in ah ka Facebook nidang khawng a ka Facebook zat dan ka et kikkik teh, ka profile a ka koih mante khawng ka et kikkik teh, penglam khui a paw lai a, penglamte cih khawng ka koih om ahi ve. Ka profile nidang a ka Facebook neih cil a. Tuate, paupute cih khawng, mi nuih theihtheih ding khawng a nuah ut e. Tua pen ken a nasia mahmah ding sa e. Mi, kei Facebook na mu dingin a nuam mahmah ding cih khawng a ngaihsun e nidang a. Hatah tuamtuam khawng tawh bang a, mi lungkimsak ding cih dan a ka ngaihsut e ken. Ai ang ka u, ka u Muang kici na, amah Yangon sang kai na. Ka Facebook screenshot in khak zel e. Nang pen worship ah Pasian na sem ding ci-a ki-ap mahmah hi ve cian, na Facebook profile ai kei leh zan hal zong ka lai post khat hong khak in ah. Hih pen nang worship team a diakdiak a, worship team, music team i cih pen pulpit tungah dingdingte i ciang a, nang pulpit tungah dingding ding in ah, na Facebook na lai post te hatah hi lel lo maw, maw. Tua dan tawh min bang dan a nang ngaihsun dih, ngaihsun veng ci den a. Nidang ah zong ci, zan hal ah zong khat veng ci. Ken bang hi ka hiam ci leh, a nuihzak huai mahmah khat share ka hih ciang a, tua pen ka u in ah bang a control den e maw. Control ci ciang a ka Facebook profile screenshot khak in ah, nang i hihna pen tun mi mai dingding, music tumtum, la makai, worship makai, music tum, Pasian mizat tete kikhawl, ahi hang a na Facebook tungtawn in mintha a lak theih ding hoih hi hong ci e. A diakdiak in ah na gamdang a te, Pasian mizatte, Chris Tomlin te, hih Michael W. Smith te, Don Moen te khong screenshot in ah, hihte en in, hihte in a Facebook uh tawh mi pen khasiasak lo hi maw. Mi lungsim nawngkaisak ding Facebook khong zang lo hi. Hihte pen true worship pa hong ci se. Nang dih dih ka heh suak e maw. Ka sanggampa le hi si. Ka ngaihsut kikkik ciang, tuate khong ka nusiat kul hi mai a ci ta hi nge. Tua ciang a ka ngaihsut hong tam peuhmah e. Tu no mai-ah, midang ci kei ni, no mai-ah kei hong ding kai ve maw. Eng no mai-ah kei limpha na suak kei leng ka gen thute mawk nai ta. Mate, hita ken gen kan kan in ah kei ka Facebook ai kei leh no tawh kihona bang khemkhem mawk leng senpi lo hi maw. Ka cihnopna i nuntakna in a zui kul hi. Amen. Tua ciah tha kong piak nop ah, a diakdiak in pulpit tungah dingding mite pen i kidop ding tampi om hi a ci nuam hi nge. Mate, i Facebook ah kha siasia liang lo ding mate nungakte. Kha siasia mawk e nungak pawlkhat. Kei bang tuate like pe nuam lo e. Bang hang hiam cih leh, tua dan a ngaihsun om mawk e mah mi pawlkhat. A hiang kei bang ka haksatna khong gengen lel nak tam lua, nak tam lua hi lel. A hiang hih khempeuh sangah Pasian hoihna, Pasian letna liansak zaw ding ci-a a hah ka ding e. Amen. Kei bang la khong ka sakte thanemnemna khong sak lo ding a ci pawl hi ngei maw. No nong bangci mu hiam ken bel thei lo, no bangci ngaihsut bel thei keng in. I haksatna khong tawh kapkap lo ding a ci nuam pawl hi ngei. Bang hiam cih leh a diakdiak in ei Khristiante ci ning in ah, i lamalte khong thupi hi ei maw. Tuni bang i lasakte tha ngah kai maw, Pasian liatna, Pasian hoihna. I haksatna teng a tua teng i khuhsak ciangah i khitui luangluang ei maw. I khitui a luan le zong Pasian tawh i kimuhna hi ding. Amen. Sia Khan bang ci ngei hiam cih leh, pawipi khat a ci, ka khitui luang ci. Ki-ap nang sam in ah ka pai phei ci. A siapa le thugen siam lua ahih ciangah, tua laitak ka pa in ah unau hizah pha lawmlawm in ah, tu dong inn eng nga bo ah, unau pasal hizah ta pha in ah, tu dong eng inn sap, inn lawmlawm nei zo nai lo ci-a ka pa thum ngei ci khat ve. Tua ka ngaihsut ciang ka khitui buah bok ei ci. Tua pen amah hong gen kik in ah, tua pen Pasian tawh kinaina bangah Pasian hoihna mu a ka khitui luang hi kei ci e man bel. Amah hong genna ka cihnopna hi in ah, cihnopna khat veivei i haksatnate i ngaihsut ciangah maw, Pasian mai-ah i biakpiakna bangah ka cihnopna a tua teng pen biakpiakna man i sak le dah hi ngei kei bang maw. Topan telsiamsak ta hen. Kei bang bel, Topa, nangmah phat ding maw, phat ding bia ding. I dandan i lele, a lamsiamte lam ve ni, a lamsiam lote kisin ve ni. Lam kei ning ci ngeungau khawng, i ngiate khawng mah maw. Lamna mun a pai cia lam, lam lohna mun a le a ci ni yap maw, Pasian i phat theih nang a. I hih bangah nambat khat a Pasian i muh ding a ut hi ngei. Tua teng kong gen bialbual hangin ah Pasian tawh i kizopna a man ding mate. Pasian tawh i kimuh ding. Haksatna teng ngaihsunsun i kikhawm zo lo liang. Ahih kei leh haksatna teng maitai zo lo ziang liang khawng a om lo ding in ah Pasian tawh kimuh sawm ding mate. Hih takah Abraham nuntakna kong gen nop taktak ah Biakpiakna man i piak theih nangin ah i ngeina lui hoih lote nusia ding. Nunthak tawh Pasian bia ding. Amen. Tua ciang hih takah Pasian in ah ta kong pia ding hi. Ta pia ahih hangin ah Pasian in ngen kik. Pasian in ah amah bangzah ta um, amah bangzah ta mate muang ngam cih hong en thei zel ahih manin ah i nuntakna sungah i haksatna i thuah leh zong Pasian mai-ah hih tungtawnin ah Pasian hoihna mukto ding ci-a tha la tawh i kalsuan ding pen thupi hi. Halleluiah. Hih takah David nuntakna i et takteh David pen lungsim takpi tawh Pasian a biapa, Pasian lawm, Pasian i lungsim tuakpa kici mah bangin ah amah pen kineih lo hi ci ve maw David. Kineih thimthum ciang om lo. Pasian a phat, wholehearted worshipper ci-in ah lungsim khempeuh a sungkhia pa. Bang hiam cih leh, bangci kimuh thei hiam cih leh, a galtaina zong Pasian phat. Maw, kumpi in ah zong Pasian phat. Haksatna thuah ciang zong Pasian phat, Pasian ko. I nuntakna Pasian pen nambat khat a koih leh a mun tawh kisam, i galtaina mun ah zong Pasian a kiphat thei. Halleluiah. Biakinn sungah zong senpi sem, i lupna zong nitak zan sun Pasian pen mun khempeuh a kiphat thei hi cih. Hih nam thum tungtawnin a khatna, worship is a relationship. Pasian tawh kizopna man pen biakpiakna man hi. Nambat nihna ah attitude, Pasian in ah i lungsim puakzia, i nunzia hong en hi. Nunna man, God is looking at your attitude. Pasian in ah ei i lungsim puakzia hong en hi. Limtak a sem ding cih tawh nambat nihna tha hong pia nuam. Nambat thumna, worship start with obedience. Pasian thumanna tawh kipan hi ci ei maw. Thumanna i cih takteh makaite thumanna zong hi ei maw. Musician te maw, music team makaite thumanna khong zong worship hi ei. Amen. Worship makaite, mate, worship makaite deih bang i tumsakna thumanna biakpiakna khat hi tua kai maw. Kei nite khong tel lo e. Ei a thei pen dan a paupau ngei kai maw kei zong. Ai hang. Ei, hoih ta kei leh i mante tana khong zong biakpiakna na hi tua kai maw. A makainu a deih ta kei leng i makai i mante tana zong biakpiakna hi cih. Hih ka zak takteh ka tawldam e. Tua hi kei leh bel, kei zong bel ka paukhiat lo hang ka sung pana hih dan di kei vaw, na lasak dan uh zia lai zia ci lai di a cici e maw. Tua tawh kidim hi ngei. Midik mahmah ka bat hangin ka sungah tua tawh kidim hi na. Ai hang, Topa, hih teng khesuk phot dih ni. Tangzang taka ka om theih, ka lungsim a suahtak theih nang pen tua teng i khiatsuk phot ko thumanna khong tawh kipat kul mate. Aw, siaten koi dan deih a mate. Pasian in koi dan deih, nambat khatna. I pastor ten koi dan deih. Bang hun a tung leng i pastor ten deih. Mate, ci khang tha ngah se mate nupi ten. Kipan ma nai bang za tung leng i siaten deih a, nupi ten deih a. Mate, i makai ten deih hiam? Ci i thumanna khong pen biakpiakna kipatna hi. Tua cianga worship makai i hih leh Lai Siangtho khong ma sim ding hi hang. Amen. I nuntakna tawh lakkhia ngiat ding a ci hi ngei. Nuntakna tawh lakkhia ding in a Pasian tawh kizom ding, i lungsim puakzia mansak ding, Pasian maizong ding, upna tawh kalsuan ding, Pasian na dingin semkhia ngiat ding cih. Hih nam thum tawh tuni takin a ka hih theih bang tha hong pia ing in a, mimal kim a ding Topan thupha hong pia hen.